Allora andiamo in un posto tranquillo allo start e dopo ci muoviamo verso i luoghi pieni di gente Poschetto corso perché tutto all'inizio che a gabbo lo carico E allora Avengers Assemble Raga case è non complesso Yes io vado in questa Io vado in quella rotta c'entro Questa qua Io c'ho uno sotto Eh io sono con DeLuke Delle altre case le sono mangiate Thank you Io ho una pistola con serie CQ Gabbo ne hai uno fuori che si sta allontanando Sta andando verso i negozi C'è no uno eh E' andato verso i negozi comunque questa casa qui Gabbo questa rossa ci sono due nemici E' qua dentro uno nascosto Bravo E' qua dentro nascosto? Si mi sto aspettando A terra 1 Gabbo uno sul retro Non so dov'è perché io sono qua Gabbo allo scudo E' one shot E' one shot C'ho un po' un po' qui Dello Gabbo thank you bro Vuoi il tac se vuoi ti do il tac eh Non capai Lo vuoi tu il pump E' uguale come preferisci tu Sì no pensavo ce l'avessi già vai tra E' scappato via allora Meglio usare le armi che sapeva Io ragazzo ho tre pistole Gabbo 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 vieni qua Ho io una cosa per lei Però aspetta Hai 17 Si si ne ho una La lascio Vieni qua Gabbo Gabbo mi guardi attentamente Vabbè prendetela la voletta pozzata C'è un R qua sopra di me E ora come fai? Disco Oh fra No va giusto Dello cadere Dai mi l'ha appena curato C'è un altro cancer Ah capisco il tuo punto di vista Bella la vostra vita Ping 700 No ci sparano col cecco No cado Ma dove? Era in fondo sopra la casa Dove vedi la scala di legno Alla bassa della casa di legno Ah ho visto bene Allora c'è un altro dietro che lo sta guardando Comunque dopo sta partita raga Chiudo la stream Mi sono rotto il caso stasera Ma come? Guardate la power Perché? Si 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 No raga mi sono rotto le palle Ce le voglio giocare su PC Guarda play Allora c'è un po' E' un po' E' un po' E' un po' Altrimenti trovi un attimo con mollo Gabbo Ultima speranza Un po' E' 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 un po' La settimana prima che finisse la terza Quindi sono quasi due mesi Eh a meno che non ci occupavi Non potevi fare niente lì Regà ho flashato gente Oh mio dio ricordi del Vietnam Charlie che veniva colpito Ok sei ripresa Ora sei ripresa Bene La schermate mica il nero No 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 Benissimo Se a fine partita non ti lagga più Allora Gia abbiamo davanti No raga non era il Vietnam Non erano i ricordi del Vietnam Non c'è davanti Stanno qui al giallo Ping Ok Posso sniperarne uno Ho aiutato due volte Scudato uno E l'altro starò Non so cosa sta facendo L'agga è mezzo alla tempesta 120 Oh ma c'è la montagna Una è solo finita ragazzi Dentro la roccia Dentro la roccia Passo due team qua Qua da me c'è un altro team Ce n'è uno sul porta forte Ce n'è uno sul porta forte Lo so lo so C'è anche io il porta forte Quello il discorso E cosa farò Questo ovviamente Il doppio porta forte Bello raga C'è un altro sotto la costruzione Mi pare Io ragazzi sto fai dando due team Scusa però Non c'è Raga aiutate power Tranquilli tranquilli Fatti fatti tutti e due team Ci sono Raga ci sono due team Morti qua Venite a lootare C'è il disagio Raga c'è il disagio Ragazzi c'è tutto quello che volete E a me serve vita Io ce l'ho Vida non ce l'ho Quindi se vogliamo volare C'è un altro fortaport Vi prego Guardate la safe raga È la fine Ah lì l'è il sapore Siamo all'amo Ovvio C'abbiamo C'abbiamo il materiale E Campolino Ci sta un fortaporte Lì dentro Vedello Se vuoi fare il maiale Bravissimo You know Volete fargli Aspetta è successo Che sono successe cose Che costa C'è un caricatore contatto Vieni Fatevelo dopo il falò Pronti Thank you Vai Io le faccio doppia Finché posso Poi qualcuno prende il mio posto A fare le scale ragazzi Eh Per loro Un po' prima Fate ora Fate ora Cominciate a fare voi Vai Mettete i muri sotto Raga Fateli voi i muri sotto Io corro Vale sto mettendo No Oddio che paura Mi sono cagato sotto Infatti mi sono cagato Dotto anche io Quando vuoi Possiamo pure andare Andiamo Con due Adelo che fiazza Combinato Fa troppa ansia Ragazzi Madonna Mi è venuta un'ansia Perché E beh come perché Ragazzi Siamo spawnati No Perché stavo così in alto Ah eh Madonna Stavo studiando C'è gente qua Nosa sinistra Hanno spaccato Ci hanno spaccato Gente qua Dove vedete questa scala Di legno Mi sa che stanno Feitando What Gabbo Gabbo Hai presente Quei video che fanno Della gente Tipo che si butta Sulle cose di plastica In scivolata Ecco tu hai fatto così Sulle scale Cioè sei scivolato Lui o delu quello Sotto i te gabonis Mi piazzo Il muro allo suo sinistro Stanno scappando Gaboni Bravo Gabbo C'è un altro team Sopra la gas station Gas station No Vai vieni dietro Stai mirando uno No C'ero io Nel fort fort Ah non l'avevo vista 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 Allora gas station No Sono bene Noccato gas station Gabbo Venga con me a destra Venga con me a destra Fuck ma guarda cosa c'è di fuori Sono fuori safe Prendi le tu le vende Prendi le tu Me le devi dopo Siete fuori safe raga Sì sì Vieni qua in gas station Run Ok Saliamo qui sopra noi Gabbo in mezzo alla strada Non me ne fai Non me ne fai Non me ne fai Vai Dietro c'è Dietro c'è What? Chi? What? Un altro team Me ne hai lasciate? No ma come cazzo È bravissimo È bravissimo quello Mi tocchi pure il culo Quanto vuole È sotto di me Non trallami dietro Non trallami dietro Ma guarda che mi conferma Parry Grazie Gabbo Questo è proprio get cancer Parry sì Ce l'avevo davanti ma No ma non è colpa tua È che lui è proprio stronzo Gabbo Ti faccio un muro Ma Cristo non mi fa il muro Ok ti ho fatto un muro per coprirti Il laterale Se mi dai 6 secondi Mi tiro le bende ci sono Arrivo subito raga Sto prendendo la roba How's it going Gabbo? È a certezza che si è chiuso Ma è su dove? Sopra? Oh merda Sopra È sceso Ora me Gabbo la salvo Bravo C'è gente dietro raga È in fondo sul monte gigante A nord L'hai finito tu Io ho delle belle Gabbo Io ho delle belle Io non te le passo Non c'hanno niente questi Ma sto devorando No mi vaga 400 di ping Madonna Attento Ma è legato anche a me Però adesso Oh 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 Ma che cazzo è Altra band No è lui a 300 dms No ragazzi mi sta legando anche a me Sono sulla montagna Gabbo le pozzette No c'ho anche la Ok Grazie C'ho la Il pallo Raga sulla montagna E noi ci tiriamo il pallo Tutti a te Raga Sì Sforzo Andiamo in safe Prendo le bende Raga mi sta legando anche a me Raga se li metto la strada Se li metto la strada raga Strada dove? Verso? Dove c'è il tesoro in mezzo A capannone Ah lo vedo lo vedo Sta buildando Ok L'aspetto io Intanto Stiamo in safe Io aspetto un secondo Gli stanno sparando altri Cominciamo a andare in safe Noi Ma perché mimmi? Ce n'è uno sopra la montagna Ma Non c'è nessuno Raga venite qua ragazzi Sì sì sto arrivando Sto arrivando Venite qua che mi coppa l'ho Ah io Cosa? Ma mi hai preso Fermo come mi ha preso quello Che qua dentro Wow Casa rossa Casa rossa Matti Sto arrivando Poi vieni Sì mettete Mettete pure Mettete pure E che sto cercando di evitare Di farmi colpire No ragazzi Dalla finestra Dalla finestra Bravi Ma perché mi lagga anche a me ragazzi Sto laggando Sto laggando a tutti Sto laggando a tutti Sto laggando a tutti La cattiveria La cattiveria Mi lagga Mi lagga Li pusho raga che mi ha rotito No no aspetta aspetta Brocci abbiamo gente che ci sta pushando E avete altri da pulite One shot one shot Lo sto attendo bloccato in un muro Noccato uno Mi sparano con la Ma perché guarda Fatto uno Un altro power Lo vedo Fatto l'altro L'altro pure Buono ragazzi Fatevi tutta la roba di questo Venite a ludare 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 E adesso è sopra Mi copro No no ma non è un problema per me Non è un problema per me Mi sono messo easy Che mi ha rotti i coglioni questi Quello lì L'ha lasciato one shot Ho prendito il lancio cazzi Tantoga boss La copro io Se mi lagga Niente ragazzi Ma non te l'ha messo quel muro Eh Quello che Allora Tasto destro Te l'hai lo scar Noccato uno Che cazzo faccio Madonna Sono due team diversi Gabbo Io uno l'ho noccato Non si ammazza Non lo so Non lo so perché non si stanno ammazzando Non ho fottutamente senso questa guy Io sono one shot proprio No c'è ormai il team No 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 Nel senso non c'è Mi ammazzano uguale Allora dobbiamo aspettare Dai vabbè ragazzi dai Gabbo ti giuro ho visto I lagga E tappare in su perché li fermo Ma come lo fermo? Ma si vedi fermo Ma quello lì vedrà tipo 15 secondi Prima di Gabbo Mi sposto No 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 Gabbo Eh perché lì eravamo Lì non ci vedevano Era per quello Dimmi se distruggono Allora Ma è bello che Gabbo Ti può assaltare Ma è rimasto fermo Un secondo E l'ha preso in quel secondo Allora Magari si fai passere fra di loro Poi andiamo a rompervi il cazzo Diciamo noi Gabbo Io ti direi che cominciamo a correre Tutto sul bordo Fino ad arrivare al lutto Vai Time to shine Wow ragazzi ma come fa a prendermi in volo così? Ma perché ti blocchi? Sono veramente sconcertato ragazzi Dimmi se No ma non ti dovrebbe prendere da lì Ok Ah però se ti fa con l'altra si zio Non ci credo Eh notate quel cavolo secondo Perché questi non sanno che cazzo fai Non vado via senza di lei Andate verso le mie scale Andate verso le mie scale Vabbè a posto Non farò più Fai il culo fuori Stai arrivando la safe Fai il culo puzzo fuori Oddio Merda questo lanno non lo dovevo prendere Beh vai c'è Che bordello stai Sto parlando la live Salta ovunque Sei un mostro cazzo Allora Dovevi vedere su pubg bro Guarda qua sotto Da destra Io ho solo legno Non me l'hai richiesto Non me l'hai richiesto Tu ce l'hai? Sì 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 Io me lo tirerei lo sai? Siamo noi vi loro Bro dobbiamo andare tutto da destra Eh Eh però questo medikit non me lo devo tirare ora Mannaggia sto perdendo tempo Arrivan Se questi verso il faccio ne sono morti Via di qua di qua di qua di qua di qua Facciamo tutto il giro Il problema è che loro hanno il lanciarazzi Anch'io Ah allora va bene Aspetta ti lascio 34 cazzi Eh perfetto Mi avevo 46 ma va benissimo Devi spammare come un drago Cerca di Cerchiamo di non farci prendere Faccio il mu- Salta Salta Vieni di qua Ok Sneaky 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 biggy like Lo vedi quello? Inizio a spammare Spacca tutto Gamba Gamba aspetta prendo un headshot Abbiamo quanta vita c'ha Io non ho messo one shot Uno l'ho messo one shot Devi brillare D'ora Vai di razzi Noccato 1 Bravo power Vai corazzi Vai corazzi Gabbo L'atterratto dove c'è esatto Bravo lì Gabbo Di quello Dio Mi sta sparando dosso Merda Bella Sono feritissimo Io mi devo curare Gabbo Gabbo Io mi devo curare Uno più a sinistra Non ce l'è la tua sinistra Mi costruisci per forza Mi devo curare Mi devo curare Gabbo Devi resistere Siamo due di tre Ce la possiamo ancora fare Perché non mi costruisce Mettiti le piattaforme Gabbo Ti chiudo zio Bravo Va a prestare gli con i raggi Vorrei capire dov'è quella a sinistra Uno l'altato Uno è sopra sopra Uno è sopra sopra No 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 Gabbo Non stiamo attaccati Non stiamo attaccati Ecco Gabbo L'hai visto sotto Con la piattaforma di mattoni Sotto quella Qua sotto In basso Mi stegano Luccato Gabbo Luccato Mi devo curare Hai cura Hai cura No Eh si Spaffa Dimmi che hai cura Va bene Pensaci tu Gabbo Io mi chiudo Facca sto albero Gabbo Gabbo It's time to shine Fagli le scale Gabbo Fagli le scale Sono due Gabbo Lì a destra Se spari Li tutti giù Li prendi No Gabbo Spara dietro Dove ci sono le scatte Lo stesso Almeno fai cadere L'altro Con lancia razzi Giù Gabbo Giù Gabbo Quello sotto Non lo posso prendere Non cado uno Manca quello sotto Quello sotto Quello sotto Vai Gabbo Vai Gabbo Vai Gabbo Sto salendo E sotto le scale E a destra Sto scappando Vai Gabbo Cazzo Let's go Mamma mia Power Che cazzo abbiamo Combinato Gabbo io te l'avevo detto E non ti abbandonavo 8 assist B conto B Bill Bet B Ab Autore dei sorrisi